Aleyküm, ürmetli seyircilerimiz, efirde Haberler vaqıtı, bugün programmamızda. Balalarnı nasıl etip bölmek? Seyitler şeeriniñ sakini qıyın vaziyetke oğradı. Bizim mühbirlerimiz tafsilâtlarnı bileler. Timirâsov adına Qazan innovatsion universitetinde mezunlar aqşamı keçti. Bizim 28 vatandaşımız diplomlarnı elde ettiler. Han Eli köyünde on gektar topraq içün küreş on yıldan berli devam ete. Bu mesele çezilemi? Kiçik Yerusalim, Kezlevde biñlerce ekskursant soqaqlar boyu keçtiler. Kayting, ekstremal sport çeşiti. Bu ne qadar sade olğanı aqta bizim yayınımızda. Qırımnıñ şimaliy tarafında küçlü burçaq yağdı ve zarar ketirdi. Bu mevsimde bu adetten tış tabiat afatıdır. Canköy ve Seyitler rayonlarında köy hocalıqlarğa zarar ketirildi. Em de iç bir meteostantsiya yağanaqlarnı qayd etmedi. İçtimaiy ağlarda yerli sakinler videolarnı yerleştireler, tarlalarda ve bağçalarda zararlar çoq, arabalar da zarar kördiler. Qurğaqlıqqa dayanğaq ösümliklerni östürmek, Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov Qurman rayonı Taşlı Qıpçaq köyündeki köy hocalıq institutını ziyaret etti. Ziyarette Aksönov temizlenüv, markirovka ve elit urluqlarnı saqlav sistemasınen tanış oldı. Qırımnıñ başı bildirdi ki, Rusiyeniñ ilmiy akademiyası Qırım RAN bölügi ile beraberlikte bugünki künde faal şekilde urluqlar işlep çıqarıluvı ve östürilüvinen oğraşalar. Olarnı soñ qurğaqlıq devrinde saçmaq mümkün. По сравнению с прошлым годом, если в прошлом году средняя урожайность по зерновым была 32 центнера с гектара, в этом году 16,2. Но не годится ситуация. В абсолютных цифрах мы потеряли более 700 тысяч тонн зерновых. Конечно, для Крыма, то есть, как бы это серьезный удар, но тем не менее, то есть, поскольку мы уже понимаем, что у нас определенная периодичность есть, я имею в виду наступление вот так, такого времени, то, конечно, то есть, надо к этому просто готовиться. И вот спасибо здесь, что Российская Академия Наук совместно с Крымской Академией, здесь подразделения всех, кто работает на месте, занимаются вот приготовлением семян, которые вот как раз можно высевать именно в условиях засухи. Bağçasaray rayonında davalı topraq. Han Eli köyünde on gektar topraq içün küreş on yıldan berli devam ete. Yüzge yaqın qoranta ağır vaziyette buluna. Tafsilâtlar Safiye Şukurovanıñ levhasında. Oni voşli u nas po dokumentam kak initsiativnaya gruppa. Vezde podpisivali tısyaçu raz svoim podpisem. Öz damartalarınıñ vesiqalarını seksenden ziyade qoranta bekley. Tap 2006 seneleri olarğa köy hocalıq topraqlarını qanun boyunca paylaştırmağa vade ettiler. Amma soñra aynecilik sheması uydurıldı. İnsanlarğa vesiqalarnı doğrulamaq içün bütün masraflarnı tölemege teklif ettiler. Я по просьбе поверила своему как руководителю Ильми Умерова, а он нас направил в совершенно другое против. А теперь продолжает это же издевательство над нами. Yerli sakinlerniñ sözlerine köre, paylarnıñ saipleri topraqnı sakinlerge berecemiz, dep ariza yazdılar. Vaqıt keçken soñ ise öz qararlarını deñiştirdiler. Şimdi yerli sakinlerden para talap eteler. Пять пайщиков, трое просят деньги по миллиону. Они, не, они никакого не имеют права в данный момент. Они получили за счет нас. Украинские госакты оформляли за счет наших денег. А вот российские госакты уже на российские переводили они сами. Мы требуем, чтобы они все-таки э, одумались или что, уже, уже просто слов нету. Bu mesele boyunca sakinler bir çoq müessiselerge muracaat ettiler. Adliyeciler bu meseleni qıyın dep sayalar. Olarğa uquq qorçalağan organlarğa muracaat etmege tevsiye eteler. Ситуация, конечно, довольно-таки спорна. Именно вопрос идет о вот этих вот спорных земельных участков, которые, как люди считают, что их обманули с этими земельными участками. Ну, тем не менее, я думаю, что в любом случае надо рекомендовать людям обращаться в суд, правоохранительные органы, которые компетентны в этих вопросах, и они расставят точки над «и». Sakinler eminler, olar yalancılarnıñ ellerine tüştiler. Şimdi olarğa episi vesiqalar bar. Olar uquq qorçalağan organlarğa barıp ariza yazmağa azırlar. Safiye Şukurova, Asan Zivadinov, Millet telekanalı. Balalarnı nasıl etip bölmek? Seyitler şeeriniñ sakini Eleonora Ziyadinova qıyın vaziyetke oğradı. Bir yıl evelsi o ömür arqadaşınen ayırıldı. Şimdi erkek qadını ana-baba uquğından marum etmege istey. Aileniñ meselelerini bizim mühbirlerimiz ögrendi. Без детей, конечно, тяжело. Очень скучаю. Eleonora Ziyatdinova endi üç aydan berli öz balalarını körmey. Ayta ki, onıñ sabıq ailesi qızınen ve oğlunen körüşmege bermey. O emin ki, qocası aselet balalarını qarşı qoya. Olar anası telefon açqanda cevap bermeyler ve musafirlikke kelmeyler. Ну я же ради них все это делала. Простила. Люблю. Aileniñ qıyın vaziyetini bütün qasaba bile. Qomşular tasdıqlaylar, qadınnıñ sabıq qocası ve onıñ doğmuşları Eleonoranı qara işçi kibi çalıştıra ediler. Qomşusı Elmira Asanova tarif ete ki, oña atta balalarını köstermey ediler. Qadın böyle alğa dayanmayıp olamadı ve bir sene evel aqayından ketti. С первых дней она смотрела скотину, носила навоз за двор. И вот она 20 лет, она и беременная она носила этот навоз, и тюки она с собой, вот это высыпет тюки сена, тогда сено было еще такое рассыпное, сейчас в тюках. Она все носила сама, на себе. В школу ее не берут и не брали, чтобы с детьми пойти. Она все время стояла возле ворот и плакала за ними, когда у них был первый звонок, выпускное. Şimdi Eleonora öz çağına yetmegen balalarına aq-uquqlarını qaytarmağa istey. Amma sabıq ailesi onı ruhiyat ceetten hasta dep qabaatlaylar. Biz erkekniñ doğmuşlarına yol aldıq. Olarnıñ fikirlerini diñleyik dedik. Amma añlayışlı cevap alıp olamadıq. Что вы делаете? Вам не стыдно? Нет, нам не стыдно, мы хотим Я вам на задать рабочем месте, Мы люди. хотим задать- Валентина Николаевна, что мне делать, скажите? Я, во-первых, успокоиться, а во-вторых, сделать то, что я вам сказала, что никаких интервью вы не даете. Şimdi Eleonora rayon hastahanesinde çalışa. Onıñ mürekkep alı aqta episi hadimler haberdar. Episi bütünley qadınnıñ tarafını tutalar. O aqta pek yahşı sözler aytalar. В принципе, вот она настолько себя зарекомендовала с положительной точки зрения, что ей доверяются самые такие конфиденциальные вопросы и самые такие ответственные моменты вот на ее уровне. Хочется отметить, что человек очень уравновешен, очень ответственный действительно. И она работает не только с медицинскими работниками, она, безусловно, и контактирует с пациентами. Biz em de qomşularnen ve köyniñ imamınen qonuştıq. Olar da Eleonorağa qol tutalar. Bu qıyın şaraitte qadınğa yardım etmege tırışalar. Mınday şeyler eç qaçan olğanı yoq. Qırım halqında deyim, dinimizde, ana, ne de bolsa da Abqadır dört balanı da ayırıp alacaq bola. Ana men bilem, Eleonora bek yahşı terbiyeli kelin köyümizde. Yaman şeyler yapmay, oraspılıq etmey, terbiyeli, episi yaqtan çalışa qorantada. Mallarını qaray, qoylarını qaray, qorantada toban piçen taşıy. Ne sebepten ayıralar bilmeyim endi. Ana şu Eleonorağa qol tutmağa keldim. Şimdi bu işnen adliyeci oğraşa. Endi 11 oturuş keçti. Eleonora öz balalarını körmege ve terbiyelemege istey. Em de o böyle kibi vaziyetke oğrağan qadınlarğa doğru qarar almağa ve böyle alğa alışıp sabır etmege çağıra. Предупредить, что ли, своей бедой, своим через то, что я прошла, наверное, терпеть не надо. Надо действительно бороться, да, и решаться раньше. Раз видят, что к ним нету хорошего, что хорошего не будет. Я терпела все, что завтра будет лучше. Султания Ситакаева, София Шукурова, Эрвин Эмиралиев, Millet телеканалы. Maşna keteyatqan vaqıtta tutaşıp yandı. Anğara boğazında GİBDD postı yanında Hyundai Sonata maşnası yandı. Qaza Aqmescit Yalta yolunda yüz berdi. Bu aqta Rusiye Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ matbuat hızmeti haber etti. 20 daqqa devamında qurtarıcılar yanğınnı söndürdiler. Onıñ meydanlığı 4 kvadrat metrni teşkil etti. Zarar körgenler yoq. Devlet hızmetiniñ mütehassısları ayttı. Timiryasev adına Qazan innovatsion universitetinde mezunlar aqşamı keçti. Bizim 28 vatandaşımız devlet ve belediye hızmeti zenaatları boyunca magistr diplomlarını elde ettiler. 10 adam universitetini qızıl diplomlar ile yekünlediler. Tasil ğıyabiy şekilde 2 yıl devamında alındı. Studentler yılda 2 kere sessiyağa qatnadılar. Semereli iş yañı bilgiler alınuvı ve Rusiye qanunlarına binaen devlet hızmetini ögrenüv. Tamam, bular Qırım mütehassıslarına kerekli şeylerdir. Mezunlar aqşamına Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Lenur Abduramanovnı ve Qırımtatar milliy-medeniy muhtariyatınıñ yolbaşçısını Eyvaz Umerovnı davet ettiler. Söz sırası, olar bu programma boyunca ilk mezunlardır. Bu sefer universitetke bu musafirler bizim regionımıznıñ vekilleri olaraq keldiler. Для меня руководители, которые сегодня курируют направление межнациональных отношений в Республике Крым, э, особенно имеет большое значение, поскольку я вижу реально, как э, здесь сегодня э, успешно развиваются межнациональные отношения, то, насколько вообще и в правительстве, и на, общественном, э, на общественных мероприятиях присутствуют без исключения все национально-культурные автономии Татарстана, э, как сегодня внутренняя политика Республики Татарстан направлена на том, чтобы никто, никакой, ни один из народов не был ущемлен в чем-то в своих правах. Мы, безусловно, в своей же работе, в своем же направлении в республике очень активно уделяем этому внимание, и поэтому надеемся и уверены, что все это вообще э, взаимное отношение и в рамках большой нашей страны, России, э, многонациональной стране, имеет большое значение, и что мы успешно будем развивать эти отношения и в будущем. Leyha 2015 seneden berli amelge keçirile. Oña Tatarstan Cumhuriyetiniñ prezidenti Rustam Minnihanov, Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönovnıñ qol tutalar. Leyhanıñ kuratorı Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek. Aqşam devamında cumhuriyetler arasında tasil ceryanını devam etüv aqta añlaşma imzalandı. Благодаря вот тем достижениям первого потока, в котором вот мы с Ленуром Разиловичем участвовали, и вам, эта программа показывает, что она очень эффективна и востребована в Республике Крым. И она будет продолжаться. И мы очень надеемся, что следующий поток будет таким же красивым, талантливым. И, и еще через два года э, еще 50 студентов вернутся в Крым с теми знаниями, которые вкладываются в этом заведении. Ruhiyat ve İslam. Bugünki künde ilmiy-diniy saa nasıl inkişaf etmekte? Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresinde bugün musulmanlarğa ruhiyat ceetten mesleat berüv, nazariyet ve ameliyat temelleri mevzuda seminar keçti. Onı iman etkenler ruhiyat boyunca yardım köstergen birleşme açıluvına bağışladılar. Destruktiv diniy teşkilâtlarnıñ tesirine ziyadece kim oğray ve böyle toplulıqlarnıñ reianesi olmamaq içün ne yapmalı? Всесторонняя осведомленность, коррекция и работа с обществом. То, что должен делать каждый из нас, да, являющийся мусульманином, просвещаться, потому что осведомленность в религиозной сфере, она уже выступает гарантом того, что некая чуждая идеология не сможет пробраться в наше сознание. Kezlevde biñlerce ekskursant yañılanğan Kiçik İyerusalim soqaqları boyu keçtiler. Musafirler eskiden qalğan diqqatqa lâyıq yerler ile tanış oldılar. Bu Han Cami, Yegiya Kapa sinagogası ve Karaim kenasaları kompleksi. Bu marşrutta soqaqlarnı yañıdan rekonstruktsiyası. Musafirler, çeşit konfessiyalarğa mensüp olğan vekiller dostluq kilimini tizdiler. Tafsilâtlar Safiye Şukurova bile. Маршрут открыт! Kezlevniñ yañılanğan soqaqlarından kezinmek içün bütün dünyadan biñlerce insanlar keldi. Kiçik territoriyada er bir konfessiyanıñ ibadethaneleri yerleşti. Olar orta asırlıq şeer yaşayışını aks ete. Впечатление, как будто бы в Евпатории сразу все культуры встретились. Так интересно. Приехали сюда с детьми на отдых. В общем, Крым супер. Я вот на экскурсии сегодня первый день. Первый день на экскурсии. И вот за один день у меня уже весь фотоаппарат как будто уже, как говорится, пленка заканчивается уже. Belli ekskursiya marşrutı Svâto-Nikolayevskiy kilsesinden başlana soñra yañı brusçatkadan töşelgen soqaqtan Cuma camige yaqınlaşamız. Yol efsaneviy türk hamamlarından Yegiya Kapay sinagogası, karaimler kenaslarnen ve diger meraqlı obyektlernen yekünlene. Первый раз видим такую культуру вот, э, в старом городе. И было очень все интересно, особенно вот эти живые фигуры, представления разных, причем народов, да, и татары, и русские там хор. пел. В общем, замечательно, нам очень понравилось. Malıy İyerusalim bu yarımadada turistler arasında eñ populâr marşrutlardan biri. Yerli sakinler onıñ açıluvını Aqmescitteki avaliman Keriçte Qırım köpüriniñ açıluvınen qıyaslaylar. Soqaqlarda tamir işler keçirildi, müendis ağlar deñiştirildi, fenerler, urnalar ve bağça skemleler yerleştirildi. Очень много изменений, город стал чище, много, конечно, делается для благоустройства. Мы очень рады, очень рады и счастливы, что к нам приезжают люди, что им здесь нравится, и что они не один раз приезжают, а много раз, и привозят своих друзей. Marşrutnıñ er bir qısmında Qırımda yaşağan halqlar taqdim etildi. Karaim soqaqlarında yaz aqşamları şeer musafirleri içün Aynı böyle adlı festival teşkil etildi. Здорово, то, что это получилось, здорово, то, что успели в этом сезоне, и очень здорово, то, что в принципе преображается Евпатория. Город очень важный с исторической, с политической, со всех точек зрения. Malıy İyerusalim bu kinosyomkalar içün de acayip yer. Yeralaşnıñ efsaneviy reberi onı yañı levhalar içün baqıp çıqtı. Kezlev soqaqlarında Yeralaşnıñ bir qaç seriyası çıqarıldı. Здесь будет снято, и сегодня первый уже снят сюжет Ералаша на вашей замечательной земле. Будет четыре потрясающих э, сюжета, я думаю, что будет очень смешных, и мы будем все гордиться, что эти истории сняты здесь, на этой прекрасной древней земле. Bütün yapılğan işler turistik marşrutnı kelgen insanlar içün daa da meraqlı ve oñaytlı yaptı. Safiye Şukurova, Ervin Emiraliyev, Millet telekanalı. Planeta Belarus Aqmescitte Qırım fotocı Sergey Plahanovnıñ sergisi açıldı. Ekspozitsiya Aqrusiye Mustaqillik kününe ve Minsk şeeri nemse-faşist basqıncılarından azat etilüv kününe bağışlandı. Müellif Vatanda çıqarılğan qırqtan ziyade esirni numayış etti. Serginiñ musafirleri bunı Büyük Minskte kiçik seyahat dep adlandırdılar. Sergi iyünniñ on altısınace devam etecek, seyirciler eñ meraqlı işni seçecekler. Дню независимости Беларусь была приурочена эта выставка. В принципе, она специально не готовилась как отдельный проект. Все вышло, ну, может, даже отчасти случайно, потому что после того, как мы побывали в Беларуси в том году летом, э, по приезду вышла серия очерков в «Крымских известиях», иллюстрированная с рассказами о, о, об этом путешествии и вообще о эмоциях, о, о, о эмоциях и впечатлениях, которые связаны с этой страной. Aqmescitte raatlıq künlerinde Yaşlar künü qayd etildi. Paytahtnıñ baş meydanında meraqlı programma taqdim etildi. Mında em de gençler taqımları arasında sport, em de Laboratoriya bezopasnosti serlevalı sergi, em de zenaatlar aqqında malümat bergen video malzemeler. Tedbirniñ teşkilâtçısı Rossiyskiy soyuz molodöji adlı teşkilât. Bu kün Rusiyede er yıl iyünniñ 27-sinde qayd etile, bayram 1993 sene tesis etilgen edi. Kayting, em ekstremal, em de havfsız sport çeşiti. Suvnı ve yelni boysundırmaq ile Qırımda oğraşmaq mümkün. Bu ne qadar sade olğanı aqta nevbetteki levhamız. Eger sazağanı, snoutbordnı ve deñizni bir-birine qoşsaq ve er şeyni yahşı yelnen qaştırsaq, kaytsörfing olıp çıqar. Bu faal raatlanuvınıñ çeşiti. Yelken sportı yüzgece yaqın kilometrgece sürat almağa imkân bere ve sen deñiz üstünde uçasıñ, bir elnen ise yel nezaret etile. Tahta üstünde turıp, dalğanı tutasıñ. Esası duyğular ile boğulmamaq. Кайтсерфинг – это яркие эмоции, это ощущение полета и драйва. Keyfiyetli kaytsörfing içün küçlü yel, talıq deñiz ve sıcaq küneş kerek. Bular episi Ğarbiy Qırımda bar. Mında yılda 250 kün yel üfüre. İqlim özgün olğanı sebebinden yıl 12 ay kezinmek mümkün. Что при себе нужно иметь, чтобы хорошо катнуть? О, хорошую доску, хорошее настроение и хороший ветер. Dalğada taymaq içün tek 10 saatlıq tasil almaq kerek. Qalğan vaqıt ise tecribe arttırıluvı. Oğraşıp başlamaq içün çeşit yaşta olmaq mümkün. Radomir öz deñiz seyahatını 11 yaşından başladı. Какие ощущения? Ощущение полета. То есть ты начинаешь заниматься кайтом, уже ничего больше не нужно. То есть все парашюты, вот все аквапарки, горки вот эти, они становятся... Таким. Kayterler çoq vaqıt yañı talebe olmaylar. Biraz vaqıt keçken soñ fristayl ile oğraşıp başlaylar ve sıñırlarını teşkereler. Amma er şey bu qadar sade degil. Suv üstüne turmaqtan evel kerek şeylerni azırlamaq kerek. Stropalarnıñ uzunlığı 24 metrni teşkil ete, em de yel qanatını kötermek, gidrokostüm, trapetsiya başlağını kiymek ve tek soñra deñizge çıqmaq kerek. Endi esası, yelni diñlemek ve onı is etmek, tahtağa turıp yelni tuta bile. Kayterler şaqalaşalar, muqayt oluñız, bu sport çeşitine alışmaq pek yengil. Lilâ Vecat, Arzı Hasyanova, Alişer Alimov, Millet içün. Rusiye cıyma taqımınıñ nevbetteki ğalibesi bizimkiler dünya çempionatında Qızıl furiya dep adlağan küçlü raqipni yeñdiler. Böyleliknen Rusiyeniñ cıyma taqımı çerik finalğa çıqtı. Tünevin keçken maçnı er kes közetti, Rusiye-İspaniya arasındaki oyun beklenilmegen oldı. Bizim futbolcılarımız penalti seriyasında ğalebe qazandılar, oyun 5, 4 esabı ile yekünlendi. Maçnı, elbette, Qırımda da közetti, er bir meydanda duyğular ve qasevet. Россия! Россия! Ура! Сказка стала былью, то, что было написано на флаге в самом начале, действительно произошло. Это очень круто. Россия! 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 Я так скажу, это вторая сенсация за весь чемпионат мира. Германия, Корея 2-0. И Ставил Россия, 2-1 на Испания. наших. Вообще, вообще, красавцы. Наши Россия лучшие. чемпион! Поздравляем всю, весь Крым, всю Россию поздравляю с этой победой исторической, потому что, ну, наверное, мы доказали, что мы лучше Что-то всего- можем, можем, да. можем, можем, Мы да. можем, мы молодцы. Да, ребят, давайте с праздником всех, вас с праздником. Да, ура! Вперед! Qırım eposı Rusiye festivalleriniñ paytahtı olacaq Aqyarda Evraziya festivaliniñ müdiri admiral Lazarev adına deñiz kitaphanesi ile işbirlik aqta añlaşma imzaladı. Bu miqyaslı maarif leyhası Rusiye ve Evraziya medeniy fezasında tolu uquqlı qısım oldı. Qırımda leyha keçirilüvine 20 yıl ayırıla, o Rusiye ve Evraziyanıñ edebiy festivallerini birleştirecek. Сегодня мы будем подписывать первые соглашения с первыми фестивалями. И не только с фестивалями, но с библиотеками, с творческими объединениями. На сегодняшний день 12 творческих объединений готовы подписать соглашение о сотрудничестве. На следующий год мы уже полностью получим поддержку ЮНЕСКО, а это уже международная площадка, и мы можем о ней заявлять на всем континенте. Для Крыма это очень важно. Bizim yayınımız soñuna yetti. Millet telekanalından ayırılmañız, aqşamlar raat keçsin.